Diprasar yok sama. Abono chung aboni sutreno tabu buklai tu. Nahar Mumbai manmani. Do jawa pawa bo difference to mano expectations by the actual manmani abu difference ungui no mano. Akono chung chini the one through mane abu to yakar. Chini main target for Diprasani hamkara. As hamuno chung tabu jarato. Tai kaisa lukuroni khuktai belainok salkolok rongmui comment dong. Thongrang bodol no khobui norokni bodol joratoi. Bodolai bodol kisa kha kheglai kha somlai mani. O mangli tabu bo kaglaya. O bo sapan bai sui kakno o simugrok. Je bodol kaisini bisingono sejai kok salayo yakhaiba neni group vision no hinegano bono Daniel group Borongmana Ranjit Debroma group Borongmana Ananto group. O group niawai platform kaisao sanung kaisana tui sirik janani musung jaka o kutai kamdali phatijak norno asik bisik keduk saput khani lukrok amon budi jam sanasar Chung tabu cengkrok se. Borong no tu chung yakar ya. Joto no tui no chung krai. Chini nangma ningke thamsa. A thamsa ni lama no chung himi tu. Abo baksa borong ni bukhao kapjak mo haike ungjak mano. Pia chung ke bono kariya chung. Thamsan bagi phayo. Skag no budi phayo. implement ni kok kisa sengkai mana musung sa neni NLFT accords TMB accords RTF accords kabangma accords tabuk bo kaisa bono implement ni ya o norok ni jebabe chukti khlai phajak obo boda huk hapar bai thaisimu kumon kama ma hai toini gati mamani gati ngai kamano sa